Шәҩыла ижьаз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аԥсуа тур ахаҭарнакцәа ирыдыркылаз Урыстәылантә иааз ԥшьҭаацәарак. Зыԥсы зшьоу ирҳәоит, заа иаанкылан 100%-к аԥара зхыршәааз апутиовкақәа амч шрымамыз аҵыхәтәанынӡа ишырзеилымкааз. Уи анаҩсгьы дара Аԥсны хәыда-ԥсада асасааирҭақәа рҿ ирыдыркылалоит ҳәа анраҳа ишрызхамҵаз. В конце мая вот к беседе к нашей подключился Игорь Жигун, президент гильдии отельеров Абхазии. Вот, и он уже начал информацию такую давать, что абхазская сторона готова разместить обманутых бесплатно по мере возможности. Ну, как-то не очень верилось, конечно, всему этому. Вот, и очередной день просто выложили информацию о том, что вот Апсуа Тур, турфирма предоставляет в одном из отелей, способна разместить четыре семьи. Как раз даты наши совпадали, то есть билеты у нас были заранее куплены, билеты мы не сдавали. Ну, я дал согласие, мне подтвердили, что да, вы едете, можете собирать чемоданы. В принципе, всё, конечно, нравится, всё здесь здорово, всё замечательно. Асасааирҭаҿ инархоу ауааԥсыра ирзаԥҵоуп аԥсшьара заҭагылазаашьа бзиақәа. Дара ирымоуп алшара Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь еиҿыркаауа аныҟәарақәа рыҽрылархәра. Аԥсшьаҩцәа ирҳәоит иахьындырхаз аҭыԥ акыр ишыргәаԥхо. Отдыхается прекрасно, просто великолепно разместили нас, и спасибо огромное Апсуа Тур, что вот откликнулись для таких, как мы, брошенных, можно так сказать, самую непонятно чего вообще, какую-то аферу влезли, попали мы на крупную сумму. Но, с другой стороны, получилось так, что всё равно люди откликнулись на какие-то наши беды, вот, и предложили помощь, и поэтому сейчас уже всё хорошо. Арҭ ауааԥсыра рнырхара зхахьы изгаз Аԥсуа тур ахаҭарнакцәа инаҵшьны иазгәарҭеит, акагь зхарамкәа ижьаз аԥсшьаҩцәа ҳтәылаҿ рыдкыларазы асасааирҭақәа змоу зегь еидгылар шакәу. Гәаҟра иақәшәаз аԥсшьацәа еиҳараҩык, нас, азхәыҷқәа чмазаҩқәоу, мамзаргьы зуалафахәы маҷқәа роуп иақәшәаз. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, шаҟа ҳалшо ҳазҳадкылар, уи ҳара ҳзын ӡыргара бзиахоит, насгьы иаҳҳәароуп, нас, асас ҳара ҳзын есымшагьы раԥхьа дыргылан даҳбон, убри аҟынтә ҳаидгыланы аус рыдаҳалоуп абарҭ иааз аԥсшьацәа. Ргәы ҟаҳҵароуп, ргәаанагара Аԥсны азын иҽеины, ибзианы иахцәажәартә еиԥш. Ҳара еиҭах ҭаацәак ҳадаҳкылартә ҳаауп. Аԥхын аԥсшьара мшқәа рхыргарц ҳтәыла алызхыз ауааԥсыра апутиовкақәа заа иаархәон, урҭ рахьтә аӡәырҩы рҭахрақәа ирықәшәоз аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыԥшааит амцҳәаҩцәа иаԥырҵаз асаит аҿы. Убри аан дара ирыздыруамызт аԥара зхыршәааз апутиовкақәа амч шрымамыз, уимоу урҭ ирықәхарџьыз афинансқәа аӡәгьы ишимырхынҳәуа. Ус еиԥш иҟоу ахҭысқәа еицыло иалагеит. Амц иржьаз аԥсшьаҩцәа рҭагылазаашьа рҽеиразы азҿлымҳара ду аадырԥшит атуризм азы аминистрра, Атуризм Аԥснытәи аидгыла, Аԥсны ательерцәа ргильдиа. Иара убас Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә цәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥаразы аусбарҭа аусзуҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит Аԥсны акурортқәа рахь аинтернет мцҳәаҩцәа апутиовкақәа заадырхәаз ауаа анрыдҵаало. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.